TTADC chongmani result salsaklai jakmani yaklono kabangma thaino Tipra Mothani Adong rok ereng cash rui Romjak baimani abahaino 24 arsigat consensus ni bising khobjak dongor melga kaimni takuk Khoni Ranjan Deburma TTADC chongmani result salsaklai jakmani salkisa sakangno ereng phallok choksa hunai cash rui Romjak mani paithago 24 arsigat consensus ni MLA Bromnang Ranjit Deburma tei MDC Bromnang James Deburma tei 24 arsigat ni Tipra Mothani senior leader rongni chaitong mungbai takuk Khoni Ranjan Deburma Khowai Lockup ni kerongni bisingtui kuto mamla paimani yagulo mungsa majra kri ima bai Phiyokgui Tubukha takuk Khoni Ranjan Deburmano obahaikeno khoroksa nukhungni borokno Phiyokgui tubui phaiman bagai belaino khatung khajake tongthoklaika Tipra Mothani Adong rok paithago MDC boroknang James Deburma takuk Khoni Ranjan Deburmano Phiyokgui tubumani yagulo tam kok sakanai nedi chini bangpliwo Kuito mani emne jeng election 17 tahun ni election lekha ba ko bai ani je yudok kicha phari dara jeng kicha tok cha tok khai ni jeng kicha nawa khai cha lai jong ha ga pra jeng thulai ka bistong lia ar pore ka ano thang thosai ka police rok bachari phana ga anam bata bum khoi ang ta pore ka kono hatate sai malia kono sai na no ani rukutu kaisa tei kam thuli bokore jota bokore ke bora no tui phaiga thanawo thana baijal ton lia waisan direct khwai ton phaiga inga borok sa non 10 takam phyo honai 10 ta ang nasing tong tong kha joglia te borok ang kan ganan ang khanai tongo bongni borok ano te waisa kol khai kes mani do phana hamjang nai desibang kwas ridi ang to bo bagrang khibya theina ka thei thang to ani rasai ka ai blaika hambai norok nugui man khana tini ani ganao sabtong sini ata Khoni Ranjan Deburma thanai 18 tarik April ni incident tong mane kesang khai tongui tongmani ereng haino tong kesang tongui tongmani suddenly false allegation rubuinai hoja motha bothui tongfru sini ata Khoni Ranjan no belfangni 12 pran chondragat constituency ni bonotlangai custody o dazaka abono tui seng blaike dukho nangai next day ono route blockade bo seng khlaikya pray 1000 2000 boror gathering mani pore aboni pore obo jehetu court do chokpaikya bini matters blaike tough and challenges situation chokpaikya aisi nukhana bini nukhungni boror bo nongni media ni bisingtui norok nugui manka busuk jorotui mokolni muktui bongni nukhungni borok klaikya bini logi song sini basui bobo sak sori hamyangi thangka haisi thanai pray 15 days rominai omsuk joratui kosto bongni nukhungo ngui tongkha tai goria rok je asuk gathar sini bagai tongmani bisingtui bo bor abo celebrate khaimalia haisi le tini joto kisu sini Tipra Mothani warriors rok Tipra Mothani je active workers rok sung samung khlaima bai obonoti chaitokma bai sini team samung khlaima bai sung tini ata Khoni Ranjan no Phiyokgui sung tubui man khaisi blaikang hambai maro bises koile sini brother Sumon yango tongo bo case noti blaike bo chaitokha personally bo joto bai handle khaiye sini lawyer hoite sini joto kisu bai handle khaiye official je tong tonai rok bai handle khaiye bo blaike chaitokha taibo hambai maro sini block president sini dada olen no bobo blaike o case noti handle khlaikya sini dada rupu blaike hambai maro tai of course sini yango sini uncle former sini PU bobo blaike chaitokha tai of course ang hambai maro sini dada Khoni Ranjan ni bini nukhungni borok rok no amsu khai kosto ni time phano tough situation of phano borok bongni bukhano baiya kari fight khaikya last digi unpay
এক কক সাজাগে দিবা কুবুইনো কপ্লাইং উনি তিনি ট্রুথ উইনস হাইসি जों তিনি ট্রুথ যে কুবুই অব জিতিকা जों ব্লাইকে টং থকা হাইছে এরেং এরেং যে ফলস বিজেপি রক সুঙাব হাইকে ফলস এলিগেশনস রই যে রমই টংমানি অব কিন্তু তিনিনি হাই সালো জয়িংখা তাই जों बरकनो एकता क्राक जवाब रमानी बिसिंगतै मेचेन रमानी काइसा मारि हाइसि बसकांनि सालो ताइबो सिनि वारियर्स रक अन्य कन्स्टिट्युएन्सि रगबो अबो हाइकेन एरें एरें रमजगि तंमारक जों साइमानो खोनावा आबो रकनबो जों फियगि तुबनाय तिनिनि सालो जों ब्रादार खनि रन्जन जे फियगि तुबि हाइमानि अबनो जों ब्लाइ तंग थकजाक ताइ जेसेबानो केस रेडि अबनो जों सर्टिफिकेट सिनि वान सुगो बसकांनि सालो दफा ताइ हानि बागै जेसेबानो बरक जोंनो स्टप खायनो नायदि ताइबो जों आगंनाय हाइसि हामबाय